Bokajan mate Inghan Langso along truck lapen scooty ahir ingtang rak pen kachetong. Patumi Vosik niphai 21 arni Bokajan mate Inghan Langso along scooty aphan truck ahir ingtang rak pen kapatong phit ajok inut a-Karbipi adim along amat apran dam nangjuilo. Patumi Vosik niphai 21 arni adap porphai 10 malom Bokajan keparlo Amrajan Bharat Petroleum athengno Dimapur pen kevangbom a-truck scooty registration number AS09G4701 aphan ahir ingtang rak pen kapatong tekang phit ajoine scooty kevek abangpi adim along amat apran dam nangjuilo. Apran kedam nangjui abangpi amen lake Klirdap Timungpi, asabura amen Sarphong Timung, ahem lake Jirilangso Balipathar pusi pangthekpon. Nelitum apherangke adim along birta kirip dunlong anke Klirdap Timungpi aphan Bokajan Civil Hospital along anpondetlo. Aphi thu postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along ponthulo pusi Hanjanglangso pen nelitum apherangke Trison Lekthe lapen Jameson Teron saihem along birta nangpale.